Gorx-youz aac, gorngv yiem longx nyanc kuv baengh orn. Ih hnoi yie mbuo Stockton naaiv om-om nyei lungh duqv hnangv nor zoux yaac mv bei kuinx jienv mingh aqv. Yaac buatc lungh jieqv nyei mbiungc yaac mv taux. Dangh nor yaac aengx buatc mbiungc taux daaih, benx mingh hnangv nor. Mv hiuv duqv naaiv mbuo mienh naaiv ziouc dingh naaiv lungh ndiev oix yienc aqv, gamh nziex dingc aqv, mouc yaac mv hnangv loz-hnoi wuov gorngv duih mbiungc gengh duih ninh mv zeiz aqv. Lungh jieqv jienv taux yaac mv maaih mbiungc, dangh lungh nzang mbiungc taux daaih. Mbuo mangc, yie mbuo yiem Stockton naaiv gorngv yiem huaav San Fran wuov bung daaih nor, mbiungc taux aqv. Gorngv yiem Sacramento fai Mong Setc wuov bung faaux nor, mv maaih mbiungc oc. Zoux ndiangx miev nyungc yaac nyiemz nzengc nzueic gau, njien-youh dingc. Mbuo muoz-doic gorngv deic-bung faanv aqv loh, Meiv Guoqv naaiv faanv aqv. Mv hiuv duqv hnangv haaix nor mingh douc loh. Mbuo muoz-doic gorx-youz, naaiv mv zeiz gorngv haih nziaauc. Deic-bung leiz-fingx mv doix loz-hnoi aqv. Cuotv duqv deix yaac wangc yaac nyatv daaih zoux hnyouv yaac zoux jienv mingh oc, mbuo muoz-doic aac. Gengh lungh yaac mv doix hnangv loz-hnoi wuov duih mbiungc duih mouc daaih nor om faaux om njiec nyei. Maaih deix nziaaux yaac maaih deix yaac mv maaih deix. Zoux daaih lungh ndiev yienc aqv. Jangx gorngv ih muonz naaiv waaic lungh haih zoux haaix nyungc nor yaac mv bei oc, mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax oc. Lungh haih hmuangx nor mv bei oc. Mba'hnoi haih zoux nyungc mv bei. Yie daaih maaiz njuov nyanc yiem norm da'laqc. Yie maaiz njuov nyanc hnangv lorqc. Zoux norm haaix nyungc yaac jaaix jienv mingh loh. Maaiz seix zaangc jiex jaux zaangc jiex zanc naaiv maaiz mv duqv jiex jaux nyanc aqv oc. Mbuo mangc gaax yie ziux cuotv huaav San Fran mv bung lungh mapv maengh nyei, mapv maengh mapv hmuangx nyei lungh aac. Mv siau biangh biouv nyungc yaac nqoi jienv mingh aqv. Mangc gaax ndau deix ziangx cuotv biouv cuotv biangh daaih baeqc nzengc, nzueic gau. Seix zaangc ndiev ninh gorngv oix lunx hnangv, mv oix gox dongh nzunc aqv. Ninh daaih taux daaih, daaih zuqc gox aqv. Taux hnoi ninh mingh, ninh daaih zuqc mingh aqv. Gorngv gaengh taux zuqc mingh nor, ninh mv guaih mingh oc. Seix zaangc ndiev naaiv, gorngv yaac gorngv mv sienx. Mbuo mienh naaiv fanh gox deix daaih maaih dorngx lamh nzauh lorqc, haiz hnamv nor, hnamv samv aqv, mv fanh gorngv nzauh aqv nor, cingx daaih mv nzauh lorqc. Daaih mv haiz daaih zuqc daic nyei nor duqv daaih hnangv naaiv longx aqv. Gorngv mbuo hnamv daaih nor, gengh maaih dorngx gorngv mv zienx bun mbuo muoz-doic muangx aqv. Mbuo hnyouv mv hnamv yie hnamv fai, yie naaic yie haaix nyungc yaac hnamv nzengc aqv. Hungx nyei baac mbuo ganh hnamv mbuo ganh nyei cuotv seix daaih hnangv nor buangh zuqc haaix nyungc hnangv nor hnangv nor lorqc. Mv zeiz gorngv yaac doh naanc ndongc haaix yaac mv zeiz, yaac maaih nyanc maaih hopv nyei. Yie zorqv naaiv deic-bung mienh maanh daaih yietv hnamv maaih deix gorx hnangv haaix nor hnangv nor nor mbuo gorx haih kuh yiem camv nyei. Mbuo yaac mv zuqc gorngv cau fim haaix nyungc oc. Hei, gorngv jiex mbuo naaiv oc, buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh, maaih fing maaih soqv ziex jienv mbuo zoux hnyouv yaac duqv njien-youh nyei, zornc zinh zornc nyaanh daaih maaiz orv maaiz diuv. Bye bye oc. Hello, muoz-doic, muoz-doic aac. Gorngv lungh mv duqv mbiungc, mv duqv mbiungc nor mbuo mangc gaax. Se mbiungc hlo daic oc. Mbiungc hlo diex, raining, raining. ฝนตกเด้อ พี่น้อง Stockton นี่ฝนตกใหญ่แท้ๆ ล่ะ ข้อยอยู่ Walmart เนี่ย เดี๋ยวนี้ Mbungv nduov, mbungv nduov. ບໍ່ແມ່ນ ອ້ອແອ້ ອ້ອແອ້ ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກໃຫຍ່ສຸດເລີຍ. ບໍ່ມີ ບໍ່ຕ້ອງຈຳເປັນຈະໄປໃສເດີ້, ບໍ່ແມ່ນ emergency ນະ, ໄປຊື້ຂອງຢູ່ຕະຫຼາດນີ້ໂອເຄຢູ່. ໂອ້ຍ ຢ້ານແລ້ວ ຢ້ານແລ້ວນີ້. ຝົນຕົກໃຫຍ່ທີ່ສຸດຢູ່ໃນໂລກນີ້. Yeah, raining, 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 raining so hard. Ziepc nyungc hluo, o, maiv jieqv nyei mbuo muoz-doic aac. Ziepc nyungc hluo daaih zungv maiv doix mingh cie oc. Gengh hlo dingc aqv. Ziepc nyungc hlo dingc aqv. Maiv doix mingh cuotv dangh, cuotv dangh butv janx mingh nzengc. Yie maaih deix mingh naaiv gengh nduqc maiv hmuangx nyei daaih oc. Ih muonz naaiv singx jaang ninh mbuo gorngv maaih mienh nqaapv cuotv gorngv maaih i norm mba'hnoi i norm hlaax, mv hiuv duqv loz lungh ndiev taux. Mbuo muoz-doic aac, zoux hnyouv yaac mv bei mv hiuv aqv. Duqv faix fim fim nyei oc. Gamh nziex haic. Se lungh ndiev naaiv mv doix aqv. Oix duih siepv gorx. Cingx jai gorngv mbuox wuov mv haih duih mbiungc nor, mingh maaiz ga'naaiv cuotv gaengh taux ga'nyiec aqv. Cuotv taux ga'nyiec daaih gau mbiungc hlo mv hlo aqv. Mingh haiz mv haih mingh aqv. Yie naaiv zuov deix dorngx dauh nyanc nzueic gau, deix jiex normh ndiangx yaac hlo dingc aqv. Ziux deix mbuo muoz-doic, yie mbuo Stockton naaiv se ih hnoi benx hnangv nor. Ih hnoi lungh ndiev mv hiuv duqv njang hnoi lungh ndiev hnangv haaix nor yaac mv benx hiuv loh. Mbuo muoz-doic aac, mbuo dingh norm mungv duih mbiungc hlo nduqc mbuo naaiv nyei fai? ເດືອນ 3 ວັນທີ 5 2025 aqv oc. Ih hnyangx aac, ih hnoi naaiv. Hnangv naaiv nor oc, buangh jiex oc, bye bye oc. Taux sieqv daaih loh. Mangc haaix nor mangc mv tong, nzorqc nzorqc nyei. Se hiuv duqv naaiv, nqorngv ndorn nzengc. Tiux yie njiec, maiv dorngx dingh fatv orqc, dingh jiex, dingh ndiev go gau. Tiux njiec daic nyei gengh haiz tov dingc aqv. Naaiv nyei gunv langh oc, nyei cuotv seix hnoi nyei. Ga'ndiev naaic nyei cuotv seix hnyangx. Norm naaiv cuotv seix hlaax, norm naaiv cuotv seix hnoi nyei. Ga'naaiv orqc janx. Laengz zingh buangh jiex mbuo muoz-doic ziex dauh loh. Daaih caux yie daaih naaiv hei maaiz ga'naaiv nyanc, maaiz njuov lanz, njang hnoi mv duqv njuov nyanc nor, maaiz lanz se buangh yaac naaiv oc. Mbiungc hlo deix naaiv gaengh gaengh haiz oix mingh haaix ndau lorqc naaiv. Mv jangx benx nor mv zuqc mingh haaix ndau muoz-doic aac. Mingh nor daaih kouv hnangv naaiv, bieqc freeway nor daaih mv ngueic oc. Muoz-doic aac, daaih mv duqv gorngv aqv, daaih gengh mv zeiz maaih hnyouv jienv dorngx mv duqv mingh. Gunv yiem biauv haaix nziaauc buo njormh, mangc news, mangc kaux, mangc TV, mangc YouTube, mangc haaix nyungc oix mangc aqv, qaqv mangc. Mv dorngc haaix dauh, mbuo maiv nyungc duqv mingh, mingh maiv doic. Naaiv gamh nziex haic, nziaaux nziaaux hlo, mbiungc mbiungc hlo. Nzauh diex. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh, bun mbuo dauh dauh gorngv yiem longx nyanc kuv nyei jauv, oix zinh lorz nyaanh yaac hungh hec bun mbuo duqv. Hnyouv hnamv haic duqv haic. Mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih daaih, ninh dorng 18 nzauh yunh buonc wuov, jiex liuz duqv auv nongc jienv daaih hnamv zornc nyaanh, zornc zinh zornc nyaanh hnangv orqc. Daaih hnamv jienv nyaanh hnangv, nyaanh naaiv zoux hlo. Nyaanh heuc zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc aqv. Nyanc zinh hlo dingc aqv. Nyanc zinh mborqv duqv la'bieiv-mbaengx mbaang. Nyanc zinh zaeqv duqv wuom dangx. Nyanc zinh gorngv duqv ziex nyungc, zoux duqv ziex nyungc ninh nyei jauv nyaanh naaiv hungh hec oc, gengh hlo haic oc. Gorngv hungh hec, maaih nyaanh sienx duqv mienh maengc, maaih nyaanh ndortv mienh maengc, daaih hnangv nor, muoz-doic. Ok, gorngv-jiex muoz-doic, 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 gorx-youz, bungx-youz doic ziex dauh. Hlo diex haih zorc zorx nyei, maiv doic deix naaiv. Yie dangh biauv nor duqv ndongc haaix aqv. Dorngx gangx bung. Hoc zutv aqv. เดือน 3 วันที่ 5, 2025 ih hnoi. Yie zungv duqv mangc mienh nyei, mienh nyei saeng-feix, saeng-luoqc, ih hnoi saeng-luoqc mv baac lorqc. Faah hlaax, nyeic hlaax saeng-luoqc mienh nyei. Ov, Stockton oc. Doix aac. Hlo dingc aqv, gengh hlo dingc aqv. Naaiv wuom haic yiem laangz yiem mungv aqv. Loz-hnoi mienh gorngv yiem zuqc ih muonz, siec hnoi siec muonz, naaiv mv maaih siec hnoi siec muonz daaih yiem aqv lorqc. Mbuo mienh naaiv mv hiuv duqv loh. Haih lorz haih longc, haih lorz haih nyanc naaiv njien-youh nyei. Lorz daaih nyanc haih longc haih nyanc deix yaac kouv nyei. Lorz daaih nyanc longc jiex ndaangc yaac kouv nyei. Mbuo mienh naaiv se zaangc ndiev daaih hnangv nor hnangv niaa oc. Hnamv jiex zinh nyaanh, zinh nyaanh mborqv duqv la'bieiv-mbaengx mbaang, mborqv duqv mbaengx mbaang, zaeqv duqv koiv dangx, zoux nyungc zoux duqv. Yiem bung lungh gorngv waac taux haav bung lungh yaac mv gamh nziex. Naaiv zinh nyaanh zoux hlo daaih. Zinh nyaanh บังคับ zoux nyungc daaih zinh nyaanh บังคับ mbuo zoux. Ok, thank you, thank you. Duqv hlo hlo, muoz-doic aac, duqv hlo hlo. Duqv hlo diex nor, zoux nzoih mv gaengh mingh oc, yie sieqv. Mbuo yiem naaiv duqv 20 30 hnyangx baac mv gaengh maaih nzunc zoux naaiv hlo. Gamh nziex haic oc. Se zaangc naaiv gengh hnangv mbuo gorngv nor, oix zoux nyungc yaac gamh nziex nyei. Mangc longx wuom mungv nyei sie wuom buangv nqorngx liuz naaiv ga'naaiv. Maiv doic oc, mv benx zuqc wuom mbiapv mbiapv nyei. Nziex daaih oc. O, wuom se baeqc se nzuangx maiv doic dingc naaiv, maaih maanc nzuonx naaiv, naaiv maiv doic aqv naaiv. Siaaux siaaux naaiv, gaax lungh maiv jieqv nyei huaav naaic guaax naaic mouc. Gorngv mouc mv gaengh, yungz mv gaengh taux, deix taux daaih nor, duqv hnoi zoux loh. Hnoi aac, bungx siepv jiex wuov ga'naaiv guaix guaix mv hingh nyei. Diuh dauh wuom buangv njiec loh. Nziex loh. Maengc maiv hmuangx yoc, ziux jienv nzuonx daaih biauv mangc gaax ndongc haaix. Dingc maiv doic gamh nziex dingc naaiv. Maiv doic aqv. Maiv doic nyungc. Maiv doic mbiungc hlo nor maah, maiv doic nzaaux hlo mbiungc hlo aqv. Ziouc dingh lungh ndiev seix zaangc mbuo, mbuo mienh gorngv gouv, gorngv hnamv m'zing gaengh mv gaengh buatc, mv hiuv duqv. Ninh gorngv lungh hlo ndau hlo, oix zoux hnyouv ninh zoux. Mbuo mangc gaax, mv gorngv mbiungc naaiv, mbuo haaix dauh haih tengx duqv? Ninh mv benx ninh benx nor, haaix dauh haih tengx duqv? Lungh hlo ndau hlo, ninh maiv muangx haaix nyungc, wuom-douz hlo. Ki saan morc ki sueiv nor, ninh gorngv, o, zien lorqc, wuom naaic diqv dien hnangv, baac meih mv dungx ki ninh leiz, ndortv njiec mingh mv haih mbuo mienh daaih daic leiz. Lomc zaangc baac se mv daic baac gorngv mingh go deix daaih mienh lomc buatc gornc daaih haiz fih hnangv nyei daic nyei. Se daaih gauh mv nangc gamh nziex ndongc. O, gengh sumv hmuangx nzengc aqv, mangc sumv buatc.